Señores, a un nuevo video para mi canal. Aquí vamos a intentar sacar el nuevo aspecto de la cobra. Aquí, como pueden ver, me estaba saliendo pura caquita. Le pongo sin cámara rápida porque la verdad es que ya estaba azarado. Estaba azarado y yo estaba probándole el truco de Wick, que era 115. Y como pueden ver, ya llevaba 2 piedritas. Y yo estaba una y nada, me salían pura caquita, pero de la barata. Y yo estaba así todo tranqui cuando nada, papi, no me salía nada. Y yo decía, pero bueno, yo ya he visto videos y es normal, pero ya al último te salen. O si no, termina en una estafa masiva. Y comencé a tocarle tiqui tiqui, pero nada, me salía pura caquita de la barata. Y bueno, yo seguí tirándole porque yo dije, bueno, no es que me guste el traje de la cobra, pero es que lo quiero para mi colección. Y de ahí me siguió dando fogatitas, que a la final me quedaron como unas 2000 fogatas, pero bueno, no importa. De allí seguí dándole. Y algo raro que me pasó es que yo hice el evento de la recarga. Y en la recarga acumulada no me salió. Y yo no sé por qué no me sale. Si en verdad tenía que salirme eso de una. Pero yo creo que ahorita ahí es como una falla o un error en la Matrix que no deja que salga eso rápido. En fin, yo era que le tocaba y como pueden ver nada que me salía, papi, yo era que tocaba, era el muñeco al todo, pero no me salía nada. Ya me quedaban solo 200 diamantes y yo dije, pero papito, yo es que ¿qué he hecho para merecer eso? Igual yo cositas que no tenía, yo las iba guardando en el inventario, pues porque obviamente quiero coleccionar. Y bueno, de allí ¿qué pasó? Yo seguí dándole y nada que me salía. Ya me faltaba solo una piedra, señores. Una piedra me hacía falta y nada que me la daban. De allí ya yo cogí y bueno, seguía dándole así todo listo, todo bacano. Cuando de repente yo siento que como que ya se me están acabando los diamantes. Y sí, señores, se me acabaron los diamantes. Pero bueno, de ahí no sé qué le hice, pero ya me quedé sin diamantes. Yo dije en otro video voy a recargar más y así fue, señores. Yo al día siguiente yo cogí y le recargué más hasta que recargué $10, pero ahí me compré el pase élite y de ahí sí ya sentí que como que yo estaba convencido de que me iba a dar. Estaba convencido, severamente convencido. Inclusive ahí reinicié el teléfono y ahí ya estaba con los diamantes que tenía listo para volver a girarle. ¿Y qué creen, señores? Me salía pura mierda, verdadera. Pura caca, señores. Y a la final yo estaba dándole a ver qué era lo que me pasaba. Pero no, señores, nada que me daban eso. Nada que me daban eso. Y yo ya estaba muy cansado, muy decepcionado de la vida. Pero la esperanza es lo último que se pierde. Y así que yo seguía. Y yo le tocaba que le daba de a 3, de a 1. Pero yo solo le daba de a 1, chicos, porque yo sentía que ya 75 era mucho de gastarlo. Yo quería que me lo den de a 1, de a 1, de a 1. Y hasta que así fue, señores. Yo ya se me estaba acabando los diamantes. Yo ya estaba desesperado. Yo ya estaba que buscaba algo para, para ver qué más se podía hacer, señores. Y de repente, ya cuando veo, tengo solo 200 diamantes, señores. 200 nomás. Solo 200 diamantes y bueno, nada que me salía. Era solo una ficha que me tenía que salir y nunca me salió. Pero bueno, de aquí, ya después de todo eso, yo ya estaba, era azarado. Ya estaba azarado, socio, porque de verdad, verdaderamente ya era algo que tú mismo te quedas como loco, ¿sí me entiendes? Tú te quedas como loco y después de eso ya es como que tú sientes una necesidad de querer parar, pero bueno, tú mantienes tu fe, pero y ahí vamos y mira lo que me dan, ¿verdad? Unas botas. De ella solo tenía 66 diamantes, chicos, ya literalmente ya yo estaba decaído, deprimido, todo. Y bueno, ya que se puede hacer. Vaya estafa que me acabo de comer, verdadero.
De ahí ya tenía varios tiros y yo seguía dándole uno porque según yo iba a salirme con un solo tiro, chicos. Según yo con un solo tiro iba a salirme la S. Pero aquí ya ven que no. Y bueno, yo seguía y... Pero si esa ya la tengo, crack, dame algo nuevo. Y aquí se me salió el alma, pero no, chicos, era la maleta. Y de aquí seguí dándole, ya me quedaban 2 tiritos nomás. Me salía pura caquita como siempre. Le tocaba el último tiro que tenía la esperanza de que se me iba a dar, pero no, señores, no me salió el traje, lastimosamente. No me salió el traje y me quedé con las ganas de ponerme ese skin. La verdad es que no es que me guste. Y aquí ya estaba con coraje y yo decía, ya voy a gastarme los tickets en bruto a lo loco. Y así fue, chicos. Así fue como lastimosamente perdí $20. Bueno, $20 menos 3 que son del pase. $17, brother de la... Aquí ya no sabía qué hacer, chicos. Yo era que tocaba y tocaba como que con la esperanza de que yo no sé qué, papi, pero yo era que miraba las cosas y yo ya estaba decepcionado de la vida, papi. Ya yo había perdido todos mis diamantes. Y nada, chicos, así fue esta terrible historia y yo también fui parte de la estafa de Garena Free Fire. Así que nada, chicos, si este video llega a 10 likes, yo soy capaz de recargar otros 1000 diamantes.